asefhem ajdid i ifazen ɣef temɣer n tidet i yessers Lmasiḥ. Yiwet n tikkelt, llan inelmaden ttmeslayen way gar-asen ɣef anwa i d ameqqran deg-sen. Yessawel-asen-d Lmasiḥ dɣa yenna-yasen: Twalam ayen iḍerrun di ddunit? Wid nettwali d igelliden akked imeqqranen n yegduden ttqehhiren lɣaci yerna ḥekmen fell-asen s ẓẓur. Ur ilaq ara ad yili wannect-agi gar-awen, meɛna win yebɣan ad yili d ameqqran gar-awen, ilaq ad yuɣal d aqeddac-nwen. Ayagi d aselmed ajdid i talsa, meɛna di tidet yella yessefham-d anamek n tṛebbanit di temɣer-ines. Illu di lɛaḍima-s, ma yebɣa ad d-isbeggen temɣer-is, yettṣubbu-d ɣur-neɣ. D tagi i d temɣer. D mi ara yeqdec, ad yanez, yerna ad issewṣel, ad isebbel tudert-is fell-aɣ. Ihi, temɣer n tidet di tmasiḥit d leqdic ɣef gma-k. Ma d netta, werǧin yugi ad tiliḍ d ameqqran. Ur d-inni ara win yebɣan ad yili d ameqqran ilaq ad itub, ad ibeddel ttxemmam d iḥulfan. Xaṭi, yenna-d win yebɣan ad yili d ameqqran, d lḥeqq-ik ad tiliḍ d ameqqran, lameɛna s leqdic i lɣir-ik. Dagi yebɣa ad aɣ-d-yerr ɣer uxellaq. Axellaq di lɛaḍima-s ur yettnerni ara di temɣer imi meqqer yakan. Ulac amkan yugaren lɛaḍima-s akken ad inadi fell-as. Lameɛna axellaq di lɛaḍima-s iṣub, yunez, iqdec i wid yeḥwaǧen ɣer uwelleh-ines d lḥekma-ines. Ula i yimecṭaḥ n tgerfiwin am akken i d-yenna fell-as Yub. Anwa i sen-ittheggin lmakla-nsen i yimecṭaḥ n tgerfiwin mi ara taweḍ tiẓẓift-nsen ɣer Yillu? Temɣer n Yillu tettban-d deg wannuz-ines, di leqdic-ines i lɣir-is, akked uṭhellay i yeṭhellay deg-neɣ. Ihi, ma nebɣa temɣer n tidet, ilaq ad neqdec s wannuz i lɣir-nneɣ, yerna ur nesseɛlay ara iman-nneɣ fell-asen.